Praise the Lord. Hallelujah. Aji bi Jisu Khrista nam te sob ke salam janai ase, aru aji bi moi Bible puribo thaka tu Matthew chapter 7 verse 1 to 29 puri dibo de. Dusra manu khan ke faisla kuribole laga kotha. Dusra manu khan laga faisla nakuribi. Tini hoile apuni laga bi faisla nakuribo. Kile koile apuni jenika pora manu khan laga faisla kuribo, apuni ke enika pora hi faisla kuribo. Apuni manu khan upor te ki niyom khan cholabo, apuni upor te bi itu niyom khan hi cholabo. Kile apuni laga bhai kokai laga suku te ekta chutu moila ase koi kena sai thake, jitia apuni nijor suku te iman dangor ekta ghao ase, itu laga bhabona nakure? Apuni kinika pora nijor bhai kokai ke kobole pare, "Ami apuni laga suku laga moila ulai dibo," jitia apuni laga nijor suku te hi iman dangor ekta ghao ase? Apuni misa misi manu khan, poila jai kena nijor suku laga dangor ghao ke bhal kuribi. Tini hoile apuni bhal pora sabole paribo, aro apuni laga bhai kokai laga suku laga chutu moila ke ulabole paribo. Bhal kha lua khan kuta khan ke nadibi, tai khan khai kena ahi kena apuni ke hi kamuribo. Gahori laga age te sona naphelabi, tai theng pora kuchai dibo. Mangibi, bisaribi, matibi. Mangibi aro apuni ke dibo, bisaribi aro apuni pai jabo, matibi aro apuni ke khuli dibo. Kile koile jun mangibo, tai ke dibo, jun bisaribo, tai pai jabo, aro jun matibo, tai nimite khuli dibo. Kunba baba enika ase, jun pora tai laga bacha ruti mangi ase koi, aro tai tai ke pathor dibo? Nohole bacha khan mas khabole mangise koile tai khan ke sap dibo? Apuni khan iman biya manu hoile bi nijor bacha khan nimite ki bhal ase itu di thake. Tini hoile sorg te thake apuni laga baba pora apuni mangise koile tai kiman bhal pora dibo. Nije ki kurile bhal lage, dusra manu khan nimite bi itu hi kuribole lage. Itu matlab hi thakise Moses laga niyam te, aro prophet khan bi itu hi kuri thakise. Chutu dorja. Chutu dorja pora bitor te ghusibi. Kile koile norok te ghusibole laga dorja bishi dangor ase, aro bishi chora ase, aro bishi manu khan tate pora ghusi ase. Juntu dorja jibon dibo, utu dorja bishi chutu ase aro sida ase, aro bishi komti manu khan utu rasta ke bisari kena pabo. Ghas aro guti. Misa misi prophet khan pora hoshiar thakibi. Tai khan bera laga kapur lagai kena apuni khan laga osor te ahibo. Hoile bi bitor pora tai khan jungle laga sial janwar ase. Tai khan laga kam pora hi tai khan ke janibole paribo. Kata ghas te angur dhuribole paribo, nohoile balu ghas te fig guti dhuribole paribo? Ekta bhal ghas te bhal guti hobo, aro ekta biya ghas te biya guti hobo. Ekta bhal ghas te ketia bi biya guti hobole napare, aro ekta biya ghas te ketia bi bhal guti hobole napare. Aro jun ghas te bhal guti nulabo, utu ghas ke kati kena jui te julai dibo. Enika pora tai khan laga kam pora hi tai khan ke janibole paribo. Ami apni khan ke najane. Sob Ishwar, Ishwar matia manu khan sorg laga desh te jabole naparibo. Khali tai khan hi paribo, jun sorg te thakia ami laga baba ki bhal lage itu kuribo. Utu din te bishi manu khan ami ke kobo, "Ishwar, Ishwar, apuni laga naam pora ami khan Ishwar laga kotha koise. Apuni laga naam pora ami khan Satan khetaise, aro bishi asurit kam khan kurise." Titia tai tai khan ke kobo, "Oh, biya manu khan, ami laga osor pora jai jabi, ami apni khan ke najane." Duita mistri. Itu nimite jun manu ami laga kotha huni kena mani ase, tai ekta chalak manu ase, jun pathor upor te ghor banaise. Pani girile bi utu ghor eku bi nohobo. Nodi laga pani uthile bi utu ghor te eku bi nohobo. Hawa marile bi utu ghor te eku bi nohobo. Kile koile utu ghor ke pathor upor te banaise. Hoile bi jun manu ami laga kotha huni kena namane, tai ekta okra manu nishina ase, jun balu upor te ghor banaise. Pani girise, nodi laga pani uthise, aro hawa mari kena utu ghor ke girai dise. Aro kiman biya pora utu ghor girise. Jisu laga adhikar. Jisu jitia etu khan koi kena khotom hoise, tate joma thakia sob manu khan bishi asurit hoise. Tai niyom hikabole master khan nishina nohoi. Tai ekdom kara aro thik pora Ishwar laga kotha ke hikai. Praise the Lord. Hallelujah.